Хәйерле көн, хөрмәтле китап уҡырға яратыусылар! Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта күренекле яҙыусы Наил Әсхәт улы Ғәйетбаев. Библиотөн 2021-ҙе ҡаршы алабыҙ. Уның инде девизы быйылғы йылда «Китап йондоҙҙарға юл» тип атала. Һәм шулай итеп Наил ағайҙың иң яратҡан китаптарыбыҙҙың береһе ул Сит ил, Сит планета ҡыҙы. Ошо китап менән дә бөгөн танышып китәсәкбеҙ. Әлбиттә, Наил ағайҙың бөтә китаптары беҙҙең китапханала бар. Һорауҙарығыҙ булһа, яҙырһығыҙ. Беҙҙең сайтта был видеояҙма буласаҡ һәм, әлбиттә, һорауҙарға беҙ һуңыраҡ яуап бирербеҙ. Шулай итеп, бөгөн беҙҙә ҡунаҡта яҙыусы, драматург Наил Әсхәт улы Ғәйетбаев. Һаумыһығыҙ, Наил ағай? Һаумыһығыҙ. Һеҙҙең менән яҡыныраҡ танышып китһәксе, үҙегеҙ тураһында һөйләшеп китһәгеҙ, бик рәхмәтле булыр инек һеҙгә. Ну, мин ни, 47 елда тыуғанмын. Баймаҡта, Сибайҙа үҫтем. Магнитогорскиҙа тау металлургия институтын бөттөм. Шунан Себерҙә эшләнем 4 йыл. Аҙаҡ Сибайға ҡайттым. Яҙыша башланым 75 йылда. Дөрөҫө, 74 йылда минең тәүге повестем сыҡты Ағиҙел журналында. Шунан 80 йылдарҙа пьеса яҙа башланым, драматургияға күстем. Хәҙерге мәлдә 25 китабым сыҡҡан. 50-нән ашыу пьесаларым бар, улар Башҡортостанда, Татарстанда, сит тарафтарҙа ҡуйылғандар. Ғаиләм, 6 балам бар. Улар һәр бөтәһе лә ҙурлар инде. Беҙ хәҙер кәләшем менән икәүләшеп йәшәп ятабыҙ. Ҡыҫҡаса ошо. Рәхмәт, бик ҡыҙыҡлы ысын һеҙҙең тормошоғоҙ ҙа. Бына һеҙ, һеҙҙең биографияғыҙҙы уҡығас инде, нимәһе ҡыҙыҡһындыра, һеҙ инженер булғанһығыҙ бит инде, дөрөҫ бит инде? Инженер булдығыҙ ҙа һәм нисек яҙа башланығыҙ, бына шуныһы бик ҡыҙыҡлы, әйтеп китегеҙ әле. Эйе, мин бишенсе класстан русса уҡырға тура килде миңә Сибайҙа. Анда башҡорт ниләрен бөтөрҙө ҙә классын. Шуға русса уҡыным, шул Магнитогорскиҙа нидә бит, унда ла русса уҡырға тура килде. Себерҙә 4 йыл йөрөнөм, урыҫтар араһында. Шуға мин яҙа башланым башҡортса. Бына шуға, әлбиттә, иң алда нидән килә? Ғаиләлән. Атай-әсәйҙәр саф башҡорт телендә һөйләштеләр. Шуға миңә уларҙың ҡанынан һеңгән башҡорттарҙың матур һөйләшеүҙәре шул ярҙам итте. Әлбиттә, тәүге мәлдә минең тел ҡытыршы ине, сөнки мин урыҫтар араһында йөрөп, теге русса уйлап яҙаһың, һөйләмдәр башҡортса килеп сыҡмай. Башҡорт һүҙҙәре, ләкин һөйләмдәрҙең төҙөлөшө русса. Ләкин әкренләп аны рәткә һалдым. Һәм бына беҙҙең балалар русса садикка йөрөнә. Ләкин беҙ өйҙә башҡортса һөйләшкәс, бөтәһе лә бик яҡшы белә башҡорт телен. Потом аҙаҡтан өйгә институт бөттөләр улар русса. Ләкин бына шуға күрә кешеләр һорай, һеҙ уларҙы нисек иттегеҙ, ҡайҙа башҡорт садигына йөрөнөләрме тип әйтәм. Юҡ, башҡорт садигына бирмәнек. Өйҙә һөйләшәң икән туған телеңдә, ул балалар уны белә. Әгәр ҙә йыш ҡына ишетергә тура килә, мәктәптә бына уҡытыусылар тәрбиәләмәй тип, ул дөрөҫ түгел. Уҡытыусылар улар белем бирә. Анда русса бирергә бирәләр. Ә һөйләшергә, телде белергә, туған телне белеү тик ғаиләлә. Бына шуға шул ғаиләлә алған тәрбиә миңә иң алда шул яҙыусы булырға ярҙам итте. Икенсенән, ни, минең атай ябай ғына эшсе булһа ла, ул ни, алдыра торғайны бөтә журналдарҙы башҡортса һәм газеталарҙы. Мин шуны бәләкәйҙән шул уҡып үҫтем. Һәм миңә әҙәбиәткә һөйөү уянды. Мин өсөнсө класста уҡығанда уҡ Һәҙиә Дәүләтшинаның «Ырғыҙ» тигән китабы сыҡҡайны 57-нсе йылда. Мин шунда өсөнсө класста өс тапҡыр уҡып сыҡтым шуны. Бик ни оҡшағайны роман миңә. Бына шулар яҙыусы булырға мине этәргәндәр инде. Этәргес булып торҙо инде. Рәхмәт. Бына әйттем бит инде, быйылғы библиотөндөң девизы ул «Китап йондоҙҙарға юл» тип атала. Бына һеҙ был девизға нисек ҡарайһығыҙ? Ул дөрөҫ тип уйлайһығыҙмы? Әлбиттә, бына ни, кешелек бит үҫешә. Бына 1000 йыл элек кешеләр самолеттың булғанын да белмәгәндәр, автомобилдең булғанын белмәгәндәр. Киләсәктә, минең иманым камил, кешеләр кеше һымаҡ ниҙәр, йән эйәләре, улар бик күп меңәрләгән планетала йәшәй. Меңәрләгән. Уларҙың кимәле төрлөсә, кемеһелер бик алға киткән, кемеһелер артта ҡалған. Һәм шуға күрә киләсәктә бына элек самолет нимә икәнен белмәгән халыҡ, бөгөн дә самолет беҙҙең өсөн бик ни бит инде. Аңлайышлы бер транспорт. Шуға күрә ул бик ни ваҡытлы ундай девиз менән сығарыуыбыҙ. Киләсәктә бәлки беҙ аны күрмәҫбеҙ, ләкин беҙҙең балаларыбыҙ, ейәндәребеҙ, әлбиттә, ул бик нигә тәбиғи хәлгә әйләнәсәк. Беҙ әле беҙ теге бына 2 сәғәттә Мәскәүгә осоп барыу мөмкинләр беҙгә ғәжәп тойола. Киләсәктә ул планетаға яңы транспорт төрө уйлап табасаҡтар һәм яңы энергия табасаҡтар һәм, әлбиттә, ул бик йыраҡтағы осоп барасаҡтар. Ҙур рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Бына сит ил планеталары тип тә әйтеп киттегеҙ бит инде. Әйттек бит инде, ҡыҙыҡһындырған, иң ҡыҙыҡһындырған китап бөгөнгө көндә әле, әлеге темаға бәйле инде «Сит планета ҡыҙы». Бына ошо романдың идеяһы нисек барлыҡҡа килде ул? Ну, мин аны һөйләгәйнем дә, мин Зөһрә Ҡотлоғилина шағирәне беләбеҙ бит инде. Ул «Башҡортостан пионеры» тигән гәзиттә эшләй, хәҙерге «Йән шишмәлә». Ул миңә: «Наил ағай, һин бит инженер, бына балалар фантастик әйбер һорайҙар. Яҙ», — тип, миңә шуны яҙһағыҙ тип. Мин ярай тип әйттем дә, Зөһрә бик ныҡыш булып сыҡты. Ул мин Сибайҙа йәшәйем. Килгән һайын: «Наил ағай, яҙҙым улай, яҙҙым». Мин бер ваҡыт аптырағас, яҙа башланым тигән булдым. Шунан яҙып уртаһына еттем. Аҙағына әйтеп барам, яҙып бөттө, машинкала шулай итеп алдашып бирергә мәжбүр булдым. Сөнки ул бик нитә, талапсан, һорай. Анда гәзиттә иғлан иткәндәр, тиҙҙән Наил Ғәйетбәйҙең фантастик әҫәре сыға. Шунан 88-нсе йылда Өфөгә барырға йыйынайым, итеп, йәнә был Зөһрә тап була инде. Был нисек ултырып, «Ҡара ҡумтаның» тәүге повесен 3 көндә яҙҙым мин. 3 көндә яҙҙым да, теге Өфөгә барырға бер аҙна ваҡыт ҡалғайны. Шунда уҡ машинкала баҫтым. Ул 44 бит булды машинкала. Һәм әп килеп Зөһрәгә бирҙем инде. Ну, фантастика булһа ла, был әҫәр анда мөнәсәбәттәр, анда сит планетанан килгән ҡыҙыҡай ҙа, ул бөтәһе лә беҙҙекеләр һымаҡ. Бына күп кенә яҙыусының фантастиканы уҡыһаң, анда фантастика элементтары, фантастиканың теге шарттары шул тиклем ҡатмарлы, аңлайышһыҙ. Балаларға улай аңлап ултырыу бик ни ауыр. Шуға мин бик ябай ғына алдым фантастика. Берҙән-бер фантастика ул сит планетанан килгән ҡыҙ. Вот фантастика. Ҡалғаны бөтәһе лә беҙҙең ябай кешеләр һымаҡ. Бөтәһе лә. Бына шул мин тәүҙә уйлайым инде, быны дөрөҫ аңлалыр микән? Бында ниндәй фантастика? Бер ҙә фантастика юҡ. Бөтәһе лә ни һымаҡ тип, ябай бында ер кешеләре һымаҡ тип. Ләкин ана шул ябайлығы менән ул мин аҙаҡтан үҙем дә аңланым. Ҡатмарлаштырырға ярамай. Әллә инде булмаған нәмәләр. Ләкин шуныһы ҡыҙыҡ, бына мин 88-нсе йыл яҙҙым, шунда Сибай эргәһендә ни ер аҫты станция йәнә төҙөгәндәр теге ниҙәр, сит планета кешеләре, һәм шунда был ҡыҙыҡ ҡыҙыҡай килә бит атаһы менән, һәм ул ер өҫтөнә сығып йөрөйөм тип атаһын аптырата. Атаһы әйтә, юҡ, ярамай, анда аралашырға ярамай, беҙ үҙебеҙҙе һиҙҙерергә тейеш түгелбеҙ, һәм башҡа, һәм башҡа. Шунан ул башҡорт телен өйрәнә ул ҡыҙыҡай. Һәм һәр бәйлә, ул әйтә, 15 минут һайын бәйләнешкә сыҡ тип әйтә. Шунан мин шул бәйләнешкә сыға ул. 15 минут һайын. Шунан Зөһрә әйтә, ул нисек бәйләнешкә сыға ул? Әйтә, ул ваҡытта улар бит 1000 йылға алға киткәндәр, мин әйтәм, ул Ур планетаһының кешеләре, һәм уларҙың шундай ни бар, бәйләнеше ни бар, ысулы бар, әйтәм. Ул нисек ышанманы. Бына был шул сотовый телефон бар, оказывается. Һәр бер бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ ҙә шулай. Аңлат ҡына. Был 88 йылда ул бөтөнләй билдәһе булған. Шунан тағын бер нимә анда бер бар әле ул. Бына анда шулай ни алдан күргәнмен мин. Нимә әле? Хәҙер Тағын бер инде шулай мин уйлап сығарҙым да шулай шулай итеп кенә шулай яҙҙым инде. Ни компьютерҙар теге Ур планетаһында компьютерҙа бөтә кешеләрҙе ҡайҙа йөрөгәнен белеп торалар. Анда чип ҡуялар һәр бер кешегә туған саҡта уҡ. Һәм ул бер кеше юғалмай, әгәр ҙә юғалһа, ҡайҙа юғала, шунда уҡ табалар. Бына һәр шуға бара кешеләргә, һәр ана хайуандарға ҡуялар чип, хайуанды тиҙ генә табалар, хайуандарҙы, йәнлектәрҙе. Һәм бына ну 1000 йыл алға киткән. Шуға анда шулайыраҡ. Тимәк, һеҙ 88-нсе йылда уҡ мобиль телефондарҙың барлыҡҡа килгән өсөн китапта яҙғанһығыҙ. Ысынлап та бик ҡыҙыҡлы китап. Әйткәндәй әйтеп киттегеҙ бит инде, балалар өсөн ысын фантастика. Әгәр һеҙ ҡыйыныраҡ итеп яҙһағыҙ инде, ҡыйын терминдар менән ул уҡыу ауыр булыр ине. Китапты уҡыһаң, ысынлап та еңел генә уҡыла, барыһы ла аңлашылып тора. Балалар өсөн, минең уйымса, иң кәрәкле шундай тел менән яҙылған тип уйлайым. Шундай һорау бирер инем. Бына тормошта бит инде бөтә кеше төрлө ҡыйынлыҡтар үтә. Бына һеҙҙең тормошоғоҙҙа ниндәй ҡыйынлыҡтар менән көрәшергә тура килде һеҙгә? Бәлки бына яҙырға, яҙа башлаған ваҡыттамы? Ниндәйерәк ҡыйынлыҡтар булды икән? Шул тәүге ҡыйынлыҡ әйтеп киттем бит инде. Оҙаҡ рустар араһында йәшәгәнгә, эшләгәнгә мин ни башҡортса беләм, ләкин минең теге ни образ мышления, рус әйткәндә, фекерләү ысулы русса ине. Шуға һөйләмдәрем ҡараһаң, бөтәһе лә башҡорт һүҙҙәре, ә һөйләмдең төҙөлөшө русса. Ана шуны шунан итеү тәүҙә ауыр булды әҙәбиәткә килгәс. Икенсеһе, мин драматургияға күстем. Бөгөн бына бөтә яҙыусы да яҙа пьеса, бөтә бына. Оҙаҡ йылдар драм секцияһының рәйесе булдым. Шуға беләм. Улар ни, мин пьесаның мин белмәйҙәр пьесаның ҡанундары. Мин шуны аңлатып, нисек пьеса яҙыла, яҙыла тигән китап та сығарып ҡараным. Юҡ, аны күп кеше оҡшатманы. Үҙеңде әллә ҡуя, әллә нимә шул тәнҡитләнәләр. Бына ана шуны аңлау, драматургия нимә икәнен, уны бик ауыр булды. Ләкин мин аңланым. Һәм мин пьеса ҡуйыла, бына әле лә. Яңы бына бер аҙна элек кенә булды премьера Йәшләр театрында. Ғашиҡлар көнө 24-ндә Сибайға барырға торабыҙ анда, Муса Мортазин тураһында әҫәрҙе күрһәтәләр. Ана шул ана ауыр булды әҙәбиәттә. Теге башҡортса фекерләргә анда бына нисек тә әйтергә инде. Фекерләгәндә бына бит русса ла фекерләй, башҡортса фекерләй. Ана шул башҡортса эс яҡтан башҡортса фекерләүгә күсһәң, башҡортса яҙғанда әйтәм. Урыҫтар анда инде русса фекерләй. Бына күп яҙыусылар ана шул русса яҙып, башҡортса яҙа алмайҙар, сөнки ана шул фекерләүҙе аңлап етмәйҙәр. Ә минең бына ул бөтәһе лә уҡығандан килә, шул тәрбиәнән килә. Әгәр ҙә мин шул башҡорт ғаиләһендә үҫмәһәм, ул башҡортса фекерләүҙе уны өйрәнеүе бик ауыр. Әгәр ҙә рус кешеһенә бигерәк тә мөмкин түгелдер беләм. Әгәр дә бала сактан гел русча һөйләшеп үҫһәң, ну, миңә бына ул яҡтан ни, был миңә ни булды инде. Бәхет атай-әсәйләрнең башкортча һөйләшүе нык ярҙам итте. Рәхмәт. Сын бик дөрөҫ әйттегеҙ. Фекерләргә өйрәнеү ул, әлбиттә, бик ҡыйын эш. Бына һеҙҙең өсөн биографияғыҙҙы ла ҡараһаң, һеҙҙең үҙегеҙгә лә ҡараһаң, Аллаға шөкөр, бына бик бөтә эштәрҙе лә өлгөрәһегеҙ тип әйтергә теләйем инде. Пьесалар ҙа яҙаһығыҙ, романдар ҙа яҙаһығыҙ. Бына Сибайға ла бараһығыҙ, бөтә ерҙә лә өлгөрәһегеҙ. Бына нисек һеҙ бөтә эштәрҙе башҡарып сығараһығыҙ? Бына һеҙҙең тайм-менеджмент тигән аңлау һеҙҙең тормошоғоҙҙа бармы һәм нисек уны ҡулланаһығыҙ? Нисек бөтәһен дә Юҡ, өлгөрәһегеҙ? мин был һүҙҙе белмәйем, нимә тигән һүҙ, аңлат ул. Ну, ваҡытты дөрөҫ бүлеү, тайм-менеджмент. Нисек барыһын да өлгөрәһегеҙ тигән. Ну, беренсе бына минең хатыным ныҡ ярҙам итә миңә. Бөтә өй эштәре уның иңендә, иңендә тип әйтергә була. Минең ваҡытым күп, шуға мин икенсенән теге инженер булыу ҙа ул ныҡ ярҙам итә. Бына ниҙә сетевой график тигән бер ни бар, төшөнсә бар. Селтәрле нимә була башҡортса. Шул сетевой график буйынса беҙ бына ниҙә уҡығанда, институтта уҡығанда шуны диплом эшләргә тора. Йәғни бер нисә эште бер юлы эшләү. Шул әгәр ҙә дөрөҫ яҙһаҡ, бына мәҫәлән мин кәләшемә лә тәүҙә йәшәгән ваҡытта әйтә торғайным. Сетевой график буйынса эшлә, мин әйтәм, өй эшен. Бына мәҫәлән, табынды әҙерләй ул бит, табын әҙер, сәйҙе ҡуймаған. Мин әйтәм, бына сетевой график, һин сразу сәйҙе тоҡандыр, шунан табын әҙерлә. Һин табын әҙерләп бөткәс сәй ҡайнай. Бына шуны бер нисә эш параллельно барырға тейеш. Бына шуға күрә ана шул миңә ярҙам иткәндер тип уйлайым. Ну, икенсенән, нисектер бына бер ниҙән икенсе нигә мин анһат күсә алам. Мин теге тағын бер минең ғәҙәтем ни бар, сифат тип әйтәйем икән инде. Минең бит балалар күп һәм улар бәләкәйҙәр, бына иң ныҡ ижад иткән мәлдә улар бәләкәй ине. Садик өйҙә, башланғыс мәктәптә ҡуйҙым. Өй футбольный стадион ғына була тора. Шум, тауыш, шул, ләкин бына мин шул балалар араһында ултырам һәм шунда яҙышам. Мин балаларҙың тауышы миңә ул бер моңло музыка була тора. Бына күп кенә яҙыусылар әйтәләр, беҙ кеше Муса Ғәли ағайҙың фекере бар ине. Мин күрше бүлмәлә бесәй йөрөһә ти, яҙыша алмайым ти торғай. Бесәйҙең аяҡ тауышы ти. Ну, мин ана шул яҡтан Аллаға шөкөр, ни, мин киреһенсә, бына шул тик шундай өйрәнгәнмен шул нигә. Бына ҡай ваҡытта ни, ғаилә, хатыным нигә һин ябай бында өйҙә яҙыш тиҙәр, баҡсаға китәләр. Бына шунда улар китһә, өйҙә ни тынлыҡ булһа, мин бөтөнләй яҙыша алмайым. Бына миңә ҡыйын тынлыҡта. Мин бер көн ултырам да, шул баҡсаға килеп, Мәшкә әйтә, ниңә, нишләп килдең, яҙышмайым? Мин әйтәм, юҡ, анда яҙыша алмайым. Шулай бына шул да бик ярҙам иткән тип уйлайым миңә. Миңә ни, мин теге близнец ни буйынса, гороскоп буйынса, шуға миңә яңғыҙлыҡ дигәндәй кире йоғонто яһай. Миңә кеше араһында булыу кәрәк. Был бик яҡшы һыҙаттыр тип уйлайым, ысынлап та. Төрлө ниндәй генә условия булһа ла, эшләү, эшләргә шундай мөмкинселек булғас, ул бик яҡшы. Юҡ, анда мин эшләп ултырмайым, мин балалар менән шунда һөйләшәм. Шаярам шунда, бына шулай. Мин алдап һөйләйем. Дөрөҫ һөйләйем. Һин еще баҫҡанда, пьесаны баҫҡанда, һин төшкә тиклем ошонса баҫамыз. Планлаштыра. Уны шул бит тайм-менеджмент. Юҡ, менә ана шулай, и, бына Әйт, шуны әйт, кәмил. И, ну, уны һәм баҫҡанда шулай. Бына, бына, яҙышҡанда ла бына роман, бына әле генә мин Йән тигән роман яҙып бөттөм. Мин, көнөнә 4 бит яҙырға. Шундай үҙемә план ҡуйҙым һәм шул 4 битте яҙырға тырыштым. Ну, ҡайберҙә, конечно, әлбиттә, төрлө сәбәп арҡаһында өлгөрмәйһең, но икенсе көндә күберәк яҙа. Ләкин уртаса шулай бара. Ошо планлаштырып эшләү, уны мин ниҙән күрҙем? Суфиян Поборисовтан күрҙем. Ул да шулай тип үҙенә ала ла маҡсат. Көнөнә уға Суфиян ағай 70 йәштә, ул бит ғалим, доктор, фән докторы. Уҡыта ине, 80 йәшендә уҡытты. Шуға ул тиклем яҙыша алманы. 70 йәштә яҙыша башланы. 70 йәштә ул 92-лә мәрхүм булды. 90-ға тиклем 15 роман яҙҙы. 70 йәштән. Анан шулай ул көнөнә 3 бит, 5 бит тип үҙенә план ҡуя ла. Но пьеса яҙғанда, әлбиттә, ул улай эшләмәй. Пьеса ул шул тиклем ҡатмарлы жанр. Унда улай итеп ҡына яҙып булмай. Унда бөтөнләй икенсе. Бына күп кенә прозаиктар пьеса яҙалар, ана шул проза бар. Был пьесалар ҡына икенсе төрлө. Ну, ана алыптан машинкала баҫҡанда үҙемә ҡуя торғайным инде. Нисә бит баҫырға, әҙер менән күпме бит баҫырға. Шулай. Бына ана шул ҡара ҡомтан ла бит мин бер аҙна ҡалғайны. 3 көн яҙам, 4 көн машинкала баҫам. Шул план буйынса эшләп, алып, яҙып бөтөп алып килдем. Бына китапта Сит планета ҡыҙы китабында бына балалар образы бар бит инде, күп балалар инде. Һеҙ әйттегеҙ бит, үҙегеҙҙең дә балаларығыҙ күп тип. Уларҙан бына ҡарап ниндәйҙер һыҙаттар алып яҙҙығыҙмы, или бына уйлап таптығыҙ, бына Әбиләнең образы, Әмилә. Исеме лә бит инде ысынлап, минең уйлауымса, 88-нсе йылда Әмилә тигән исем булмағандыр ул ысынлап та. Ул исем, беҙ ҡыҙыбыҙға шул исемде ҡушырға уйлағайныҡ, Әмилә тип. Ну, хәҙер ул бар микән инде? Бар, бына минең ағайымдың ҡыҙы, башҡортса исеме Әмилә, ә русса Амелия була бит. Беҙ аны Әмилә тип йөрөтәбеҙ. Юҡ, мин ЗАГСҡа барғайым, алырға, теге тыуыҡлыҡ, тыуыу тураһында таныҡлыҡ. Улар бындай китап сығарҙылар, Әмилә тигән ҡарайҙа. Унда исем юҡ тиҙәр. Алып ҡарайбыҙ, юҡ. Шунан мин тәүҙә, ну, тәүҙә Йәмилә. Йәмиле тоже нету тиҙәр. Русса теге китап. Шунан Жәмилә тип. Бына беҙҙең ҡыҙыбыҙ, бер ҡыҙыбыҙ исеме Жәмилә, русса, башҡортса Йәмилә. Ана шул Әмилә тип ҡушырға. Ну, былай балалар ҡатмарлыраҡ бит ул. Нигә? Геройҙар араһында. Геройҙар бына анда характерҙан бирергә кәрәк. Шуға күрә ана Батыр тигән егет ул саҡ та батыр, ҡыйыу, сая. Теге Хәлит ул хәйләкәрерәк, ҡурҡағыраҡ. Шундай теге характерҙар шулайыраҡ. Былай мин ғөмүмән әҫәрҙә кешенең характерын бына йыш ҡына әйтәләр, һеҙ бына хатта драматург та әйтә, мин ошо пьесаны, ошо образы актер әйтә, һинең өсөн яҙҙым ти. Һине тип, бәлки шулай эшләйҙәрҙер, белмәйем, ләкин мин яҙам идеаль актер өсөн яҙам роль. Миңә теге актер бөтәһен дә уйнай алырға тейеш тип һанайым һәм шуға кемгәлер тәғәйенләп, ну, ҡайһы бер характерҙарҙы алам, конечно, бына кешеләрҙең һөйләшеү манераларын, теге, ни, бына, мәҫәлән, мин әле ошо Ғашиҡтар көнө тигән ниҙә, пьесаларында 4 егет, 5 егет һәм 5 ҡыҙ. Шул егеттәрҙең бригадиры исеме Риф. Мин анда бына Риф Тойғоновтан холҡон алдым. Бына көслө, теге, көслө характер. Ә нейҙе, ҡыҙҙарҙың етәксе Гөлфиә. Аны мин алдым, нейҙе, Гөлфиә Ямбаева. Һәм шулай булғас, теге һәр ваҡыт күҙ алдына килә Гөлфиә, бына ошо ерҙә Гөлфиә нисек әйтер ине? Гөлфиә ошо тип әйтер ине. Холҡон беләбеҙ, ул ни, көслө шәхес. Уҫалыраҡ һәм Рифт. Менә шулай итеп кешене саҡ ҡына алырға, күҙ алдына килтерергә мөмкин. Бына һөйләшеү манераһын, әгәр ҙә берәй таныш кешенең исеме генә хотя бы ҡушһа, шунда уҡ ҡарайһың да, был кеше ошолай тип әйтә менә. Бына беҙ әйтәбеҙ йыш ҡына, кеше шулай кешене теге үсекләп күрһәтәбеҙ, нисек һөйләшкәнен. Бына шул аҙыраҡ шул ни бар миндә. Ә былай үҙебеҙҙең алманым тиерлек. Үҙебеҙҙең балалар холоҡтары. Юҡ, ә Әмилә тигән исемде ишеткәнегеҙ бар инеме моңарсы? Или уйлап Юҡ, таптығыҙ? аны мин ана шул, аны мин нисек кенә уйлап сығарҙым әле ул Йәмиләне алдыммы шул, шулай нисектер ғәҙәти булмаған исем булһын тип әйткәйнем. Шунда баҡһам, ул Йәмилә исеменә яҡын икән. Шулайыраҡ башҡорт исемен аҙыраҡ үҙгәртеп алдым. Һеҙҙең бала саҡта хыялығыҙ бар инеме һәм ул хыялығыҙ һеҙҙең тормошҡа аштымы? Бына минең хыялым ғәжәп рәүештә, мин бына шул китаптар уҡый торғайным. Бына мин өсөнсө класта Сибайҙа мәктәптә китаптар уҡып бөттөм. Анда библиотека бәләкәй булған инде. Мин уҡырға китеп ҡалдым. Шунан мин теге, ни, хәтеремдә Әхнәф Байрамов тигән яҙыусы бар ине. Шуның Сынығыу йылдары тигән очерктар китабы, шуларҙы уҡый башланым. Теге, әҙәби әҫәр булмағас. Шунан, ни, шун андағы, ни, китапханасы апай миңә әйтте, һин миңә бында ти Сибайҙа үҙәк китапхана бар ти, шунда бар ти, миңә әйтте. Шунан өйрәтеп ебәрҙе. Ул Сибайҙың теге Баймаҡ яғындағы осондағы бер урам бар, Ҡарағайлы. Шунда йәшәй ине. Теге китапхана бик йыраҡта. Автобус менән барырға кәрәк. Кеше автобус беҙҙең урамға барып етмәй, бер километр ярым автобустан барырға кәрәк. Һәм шунда ни, барҙым, барғайым китапханаға, китаптарҙы күреп, күҙ шар булды. Шунан һәр, бына мин яҙҙылар, теге әйттеләр, бәләкәйһең бит әле, фәлән, теге, мин өсөнсө класста инем. Ну, унда бына Ырғыҙҙы уҡығас, һәйбәт уҡығанмын да әле, һәйбәт. Шунан, ни, мин һәр бер, ни, китаптар теге, эй, күп, башҡортса, бына татарсаға китаптар, шунда мин ҡарайым да ҡарайым, ҡалын-ҡалын китаптар. Шунан 10 китап ҡайырып алдым. Шунан бейек, был китапханасы апай әйтә, улай нисек күп алдың? Беҙ улай күп бирмәйбеҙ, бына һин ҡасан уҡып бөтәһең? Беҙгә бит улар 10 көнгә генә бирәбеҙ, ти. Мин әйтәм, 10 көндә уҡыйым бит инде. Шунан, ни, күтәреп, ой, быны нисек алып ҡайтам? Ауыр теге 10 китап. Ауыр. Мин юҡ, мин һәр бер китапты ҡалдырғым килмәй, шул тиклем теге ҡыҙыҡһынған. Һәм, ни, шунан теге апай миңә бәйләп бирҙе теге китапты. Шуны алып ҡайтып киттем. Ауыр, саҡ алып ҡайтып киттем. Шуны 10 көндә уҡып бөтөп, алып килгән теге китапханасы апай әйтә, уҡыным, уҡыным. Ысын уҡыным бит, эйе. Һәм был мине тикшерә башланы. Ну-ка, ошо китап миңә тураһында төрлө шулай итеп тикшереп аптыраны ул. Шул миңә шул унарлап китап бирә башланы. Бына ошо бер китап уҡыу миңә ни, шунан теге Башҡортостан пионер гәзитенә мине атай уны алдыра торғайны миңә махсус рәүештә. Шунда анда төрлө конкурстар була, хикәйә, очерктар тураһында. Атай миңә әйтте, давай шунда яҙ инде. Шунда мин яҙа торғайным, ну, уңышһыҙ тип сыҡҡандыр инде, сөнки хат килә торғайны. Ул шундай матур конверт, төҫлө конверт, анда Башҡортостан пионер тип яҙылған, шунда хат ҡыҫҡа ғына, ләкин машинкала баҫылған, анда Наил ҡустым тип шулай. Шул бик ғәжәп тойола торғайны. Бына әле әҫәрең ни сөйләй бешле, бына ни күберәк китап уҡы фәлән тигән, әле ярамай баҫырға тип шулайыраҡ. Ну, шул хатты инде шул тиклем бер ҡәҙерле ни һымаҡ тотоп биреү, шунан иң ғәжәбе шунда, ни, беҙҙең уҡытыусыға мин күрһәттем икән, хәтерләмәйем. Шул килгән хатты бөтә класҡа уҡыйым. Теге бер ҙур ни һымаҡ, теге күреп, подвиг һымаҡ күреп, Анда бит әҫәрең эшкинмәгән, матур түгел тигән фекер. Шуны инде бер ҙур ни һымаҡ күреп, уҡытыусыға уны нимәгә уҡығандыр уҡый торғайны. Шулай итеп, шуға мин бәләкәйҙән үҙем яҙыусы булырға тигән хыял тыуҙы миндә бер ваҡыт. Ну, аны бәлки бер кешегә әйтмәм инде, бер дуҫыма әйткәйем, дуҫыма кешегә әйтмә тигән, был әйткән дә була, Майҙарға һөйләгән. Майҙар минән көлә башланы. Яҙыусы, яҙыусы тип. Шулай үсеп китә торғайны. Бына шул хыял, ну, аҙаҡтан ул хыял онотолдо, конечно. Ну, күңел төбөндә ҡалғандыр инде, ләкин шуға ҡарамай, шул институтта уҡығанда, руҫса шунда шул тәүге пьесаны яҙа башланым, повести. Аҙаҡтан Себергә барғас, Себерҙә бер башҡорт юҡ. Бына шул тиклем бына башҡорт теле һағындырҙы, бына аны аңлатып тормай. Ностальгия башланды. Һәм мин бөтә башҡорт газета, журналдарын алдыра башланым. Шул Кемер өлкәһенә, ул йыраҡ бит. Был хәтеремдә, улар тәүҙә баралар Мәскәүгә, шунан Мәскәүҙә печать һуғыла. Теге Мәскәү нимә килә, китә, шунан килә. Ана шунда мин уҡый башланым да, ниләрҙе. Уҡый башланым да, Ағиҙелдә сыҡҡан әҫәрҙәрҙе, ниҙә. Шунан мин анда бит йәш кеше бит мин. Амбиция көслө, мин уҡыным да мин оҡшатманым. Мин әйтәм, улар яҙа белмәйҙәр. Мин уларға яҙып күрһәтәм, нисек яҙырға. Шундай теге ни булған инде. Үҙемә ышаныс көслө булған. Йәш кеше бит. Һәм ултырып, ошо баяғы студент саҡта яҙа башлаған повесты еренә еткереп, аны ҡайҙа ебәргән белмәйем, Ағиҙел журналына ебәрҙем. Шунан Ноғман ағай Мусин анда эшләй ине, шул уҡыған да, оҡшатҡан. Һәм бик повесты иткән, маҡтаған, шунан яҙған етешһеҙлектәр, ошо ер, ошо ер үҙгәрт. Бына үҙгәртте, шунан беҙ баҫырҙыҡ. Ну, мин үҙгәрттем, но финалын үҙгәртмәнем. Анда финалында теге ҡыҙ менән егет итә. Айырылышалар, ғашиҡтар. Ноғман ағай әйтә, юҡ, улар ҡауышһын, ти. Тормошта шулай булһа ла, әҫәрҙең шундай ни бар, ҡануны бар, ҡауышырға. Мин уйлап уйлам да, уға хат юҡ, иҫбатлайым инде. Үҙемсә. Шунан ул әйтте, ни тип. Тағын хат тиҙе. Уже бөтә ер бара, финал үҙгәрт. Мин уйлап, уйлап инде кире яҙҙым. Әйтәм, Ноғман ағай, юҡ, бына ошолай ҡалһын. Шунан ул мине саҡырҙы нигә? Өфөлә йәш яҙыусылар конференция, шунда килдем. Унда бөтә әле маҡтаған, бөтә яҙыусылар финал дөрөҫ түгел. Шунан һәр ышандырҙылар, ҡайтып киттем дә, һәм ҡайтҡанда уйлап, анда ике тәүлек ҡайтам поездда. Уйлап ҡалдым, юҡ, үҙгәртмәйем. Һәр хат яҙа Ноғман ағай әйтәм, Ноғман ағай, юҡ, бына хоть нисек, Ағиҙелгә баҫабыҙ тиҙәр, бына үҙгәрт, бына аны финал аңлатмайым үҙгәртәм. Әйтәм, юҡ. Хәҙер бер ваҡыт ни, Ноғман ағай китте был эштән, һәм Денис Бүләков килде эшкә, шул проза бүлегенә. Ул һәм нигә Денис яҙа, финал үҙгәрт. Мин һәр отпуск ваҡыты инем, Өфөгә килдем дә, һәм Денис менән бик аралашып киттек, дуҫлаштыҡ, аҙаҡтан ғүмер буйы дуҫ булдыҡ аның менән. Һәм ул миңа иҫбатлай. Беҙ шунда бер ай булды, бер ай түгел, 20 көн. Бәхәсләштек, ул темаға, башҡа темаға. Ләкин мин ул мин үҙемдең характер йомшаҡ, мин теге һөйләгәндә мин уға ризалаштым, ләкин уйлай торғас мин юҡ. Һәм Денискә хат яҙып бирҙем инде. Денис, юҡ, бына мин уйланым да, финал үҙгәртмәйем. Шунан бер ваҡыт хат килеп төшә. 76-нсы йылдың Ағиҙел журналының өсөнсө һанында һин повесть сыға. Һәм мин журналды алдырам, килгәс алып ҡарам да, повесть сыҡҡан. Сразу финалға ҡараһам, Денис финалды үҙгәртеп, теге ҡыҙ менән егетте ҡауыштырып ҡуйғандар. Денистең финалы булып сыҡты. Шул, ну, китап сыҡҡанда, китап булып сыҡҡанда мин бар финал үҙемсә ҡалдырҙым. Шулай бына, шулай итеп. Бик принципиаль кеше булғанһығыҙ Юҡ, инде ул мин йәштән. әле аптырайым, аҙаҡтан ундай принципиальность бөттө мин. Тормошона үҙгәрттем ағай. Шунан бына шунан һуң мине ҡайт, ҡайт урыҫ араһында йөрөмә, бына һинең телең ни, бына фекерләү ни, ысулың русса, телең боҙола, ҡайт, йөрөмә анда тип ныҡ өгөтләгәс, мин ҡайттым. Анда минең өс бүлмәле фатир бар ине. Ҙур ниҙә эшләйем, вазифала. Аҡса анда һәйбәт алайым. Ә фатирҙы 10 йыл йәшәргә кәрәк, үҙеңә булһын өсөн. Ведомственный квартира. Шуны квартираһында эшен дә ташлап ҡайтып Сибайға квартира Сибайға килеп анда без Магнитогорскийҙа бөткән ниләр егеттәр тубырлашып йөрөйҙәр Сибайҙа. Эш юҡ. Юҡ, бар теге рабочий эш бар, ә инженер эше юҡ Сибайҙа. Ну, ана шул слесарь булып эшләп киттем инде. Тегендә главный механик булып йөрөгән кеше. Шулай итеп, короче, шулай. Анда ҡайтҡас ялыша башланым ныҡлап. Ләкин мин 40 йәшкә тиклем эшләнем инженер булып. 40 йәштән алып. Әйткәндәй, һеҙ үҙегеҙ ниндәй китаптар уҡырға яратаһығыҙ? Ниндәй жанрҙа? Ну, минең яратҡан яҙыусыларым бына Шукшин була торған. Шукшин иҫән саҡта минең бөтә әҫәрен уҡып сыҡтым. Василий Шукшин. Чехов, бына шундай. Шунан Шукшин мәрхүм булғас бик ҡайғырҙым инде. Шул тиклем ул кинорежиссер, киноактер, шул тиклем уның ижады менән ғашиҡ инем. Ана шул, хәҙер уже миңә 73 йәш, хәҙер уже һуңғы бер 10 йыл, 15 йыл мемуар, ниләрҙе уҡыйым, тарихи һәм художественный әйберҙәр әҙ уҡыйым. Пьесалар уҡыйым, әлбиттә, беҙҙең команда пьеса яҙғас, ҡыҙыҡ пьеса килеп сыға, уларҙы уҡыйым. Ә ниләр, мәҫәлән, әгәр ҙә белмәйем икән, ишетмәгән икән, кемдер миңә өгөтләмәһә, ана әле мин Йән тигән ни роман яҙып бөттөм, яңыраҡ ҡына. 7 март көнө яҙып бөттөм, бына ҡатыныма бүләк иттем. 7 март роман. Йән, душа. Ана шуны яҙған мәлдә нидән Булгаковтың Мастер Маргарит тигән романы. Мин алда ла уҡыйым инде. Бынан бер ике ел, ике стап уҡыйым. Бына шуны яҙған мәлдә яңыраҡ ҡына шуны уҡып сыҡтым, ана тулыһынса. Сөнки бында был минең роман менән уның шул романы ауаздаш. Һәр мемуарлар миңә ҡыҙыҡлы. Аңлашылды. Ну, өсөнсө класста Ырғыҙ романын уҡығас, ул минеңсә өсөнсө класста хәҙерге балалар өсөнсө класста ундай китаптарҙы, көслө китаптарҙы әлбиттә уҡымайҙыр. Уны главное ни бит, мин тәүҙә үҙем эстән уҡып, шунан ике тапҡыр ҡысҡырып уҡыным. Сөнки береһен әсәйемә уҡыным. Әсәйем теге өй хужабикәһе ине. Шунда йөрөй, мин уға һөйләгәйнем аҙаҡ, әйҙә миңә уҡы, мин уға ҡысҡырып уҡыным. Шунда ул аш бешереп китә мин. Шунан мин анда ҡарт әсәйем яҡын йәшәй, уға, шунан уға ҡысҡырып уҡыным. Өсөнсө класста, өсөнсө. Шуға. Ну, әйтем дә, өсөнсө класста бөтә бына башҡорт әҫәрҙәрен уҡып сыҡҡайным. Ул нейҙәр, теге, ҡан, анда, ҡан романдары һәм башҡа бөтә инде ул. Бына һеҙ уҡығанда бит инде ул ысынлап та көслө шундай рухлы романдар. Ә ҙурайғас тағын уҡып сыҡтығыҙмы ул романдарҙы? Һеҙҙең бына, теге русса әйткәндә мировоззрениегыҙ үҙгәреп, теге ҙурайғас үҙгәрә бит инде. Икенсе төрлө ҡарашта булдығыҙмы? Юҡмы? Юҡ, бөтәһен дә уҡымайым, бына Ырғыҙҙы уҡыным. Бына бынан бер биш-алты йыл элек бик ҡыҙыҡ тойолдо. Шунан ни бына Әнүәр Бикшентаевтың повестен ярата торғайным. Анан бына хикәйәләре менән хәтеремдә Салбар тигән ҡыҙ тигән китабы мин бик яратып уҡыйым. Шуларҙы мин макулатура араһында бер шул Салбар тигән ҡыҙ тигән китапты күреп ҡалдым. Шуны алып ҡайтып уҡып сыҡтым шуны киренән. Ну, әлбиттә, ни, уның бит теге Ожмах Мәғәйт тигән романы шул тиклем ни юҡ әле, иҫ киткес роман булды ул ваҡыт өсөн. Ну, һирәк-һирәк ни ҡулға килеп эләкһә инде уҡыйым. Ну, махсус бына шул Ырғыҙҙы мин аны һатып алғайным. Бына шулай ни. Һәм тарихи әйберҙәр ҡыҙыҡһындыра. Ҡыҙығыраҡ тойола миңә. Наил ағай, һеҙҙең яратҡан шөғөлөгөҙ бармы? Нимә менән шөғөлләнергә яратаһығыҙ? Яратҡан шөғөл, йәш саҡта футбол тибелде, саңғыла күп йөрөлдө. Ул ваҡытта йәштәрҙең башҡа шөғөлө юҡ ине. Спорт менән. Һәм шахмат, әлбиттә. Мына мин ул ваҡытта шахмат шул тиклем популяр ине. Ул телевизорҙан да шахмат школа бара. Гәзиттәрҙә шахмат турнир тураһында ҙур-ҙур материалдар. Мына һәр мин Спорт Экспресс тигән бер гәзит алдырам. Һәр спорт статистика миңә ҡыҙыҡһындыра. Былай мына футболды ҡарай алмайым, сөнки анда шул тиклем беҙҙекеләр насар уйнай. Мин ҡараһам, уларҙы әрләп тип ултырам. Мин улам әйтә: "Атай, һин ҡарама, һин уларҙы әрләп тип ултыраһың." Шул тиклем улар миллион зарплата уйнай белмәйҙәр. Бына беҙҙең мин бит футбол уйнағам. Нигә теге Магнитогорскиҙа нигә Металлург командасы уйнап йөрөндө студент саҡта. Беҙҙең шундағы тренерҙың әйткән һүҙҙәре һаман ҡолаҡ төбөндә һәм мәҫәлән, ул арт яҡҡа пас бирмәй. Пас артҡа пас бирһәң әрләй улай. Ә бында бына ҡарап ултырабыҙ, сборный уйнай, йыйылма команда. Даими рәүештә арт яҡҡа, үҙҙәренең яғына туп тибәләр. Үҙҙәренең яғына, вратарға кире бирәләр. Футболды һеҙ беләһегеҙ бит. Әйе. Ә улай ана шулай. Шунан теге ҡапҡаға беҙҙең футболисттар теге ҡапҡаның эсенә барып бер метр ҡалғас индерергә уйлайҙар. Ә беҙҙең тренер әйтә улай, мөмкинселек тыуһа, хоть 30 метр алыҫлыҡта барып вратарға тибәйҙәр. Бына ошо йыйылма команда шундай мөмкинселеге бар бит инде. Ул тибергә оҫталығы ла бар. Юҡ инде типмәй ҡапҡа бына. Шулай бына шахмат буйынса инде ни. Мин аны бәләкәйҙән уйнай башланым. Мин уже туғыҙынсы класста тиҙе. Унынсы класста шул Сибайҙың өлкәндәр араһында чемпион инем шахмат буйынса. Шунан аҙаҡтан кандидат мастера булып киттем диде Себерҙә. Ана шул бына беҙ ураған һайын бында бик көслө шахматисттар бында Уфала. Беҙ суббота һайын йыйылып уйнайбыҙ шул шахмат. Ну, ни теге тиҙ генә, бишәр минут ҡына ул. Блиц тип атала. Шунда шул шөғөл бар инде. Ну, башҡа нимә бар? Баҡса эшен яратмайым. Баҡса эшен тигәс пауза булғас, һөйләрһегеҙ икән, яратам. Шулай итеп көтөп ултырһаҡ, аңлашылды. Ысынлап та бик ҡыҙыҡ әңгәмә бара, теге туҡтағы ла килмәй, һеҙҙе тыңлағы килә күп итеп. Беҙҙең китапханала һеҙҙең китаптарығыҙ ысынлап та күп. Брайль шрифты менән сығарылғандар ҙа бар, озвученныйҙар ҙа, дисктар ҙа ла бар, флешкалар ҙа ла. Сит планета ҡыҙы ул беҙҙең Брайль шрифты менән шулай уҡ баҫтырылып сығарылған. Әлбиттә, беҙҙең уҡыусыларыбыҙ килеп уҡый ала. Бына әңгәмәне тамамлар алдынан һеҙҙең бына киләсәк быуынға, бына әлеге йәштәргә ниндәй бына әйтер һүҙегеҙ бар? Нимә тураһында әйтеп китер инегеҙ уларға? Йәштәргә хәҙер бит йәштәр бөтөнләй улар беҙ йәштәрҙе әрләһәк тә улар барыбер беҙгә ҡарағанда аҡыллыраҡ. Мәҫәлән, мин күп нәмәне аңламайым, күрәһең тип уйлайым, сөнки беҙҙе бына дәүләт ярҙамын тойоп йәшәнек бит һәр ваҡыт. Бөгөнгө көндә һәр кем үҙ, бына туҡһанынсы йылдарҙа әйтә башланылар. Дәүләткә ышанмағыҙ, һәр кем үҙе тураһында үҙе генә уйларға тейеш, һәм башҡа башҡа. Бына ул минеңсә ул яңылыш ҡараш. Сөнки дәүләт уның бит маҡсаты шунда һәйбәт йәмғиәт төҙөргә, һәйбәт балалар тәрбиәләргә. Ул бөтә көстө һалырға тейеш шуға. Әгәр ҙә дәүләтте һаҡларға теләһәләр. Ә хәҙер шуға бына йәш, бына һикһәненсе йылдар уртаһынан бирле Өфөлә лә, бөтә ерҙә лә ятаҡтар төҙөлгән. Бына Күҙ алдына килтерегеҙ. 45 йыл ятаҡтар төҙөлмәй. Ятаҡтарҙы булғандары весь уже приватизация яһап. Элек бит шул тиклем ятаҡтар күп төҙөлә ине. Һәм йәштәр шунда бара, тәүге мәлдә йәшәйҙәр. Менә шулай ине. Менә хәҙер хрущевтар әйҙә теге малометражка төҙөлдө. Ә ул уның бит уныһы ла һәйбәт ине теге. Тәүҙә ятаҡта йәшәйҙәр. Шунан ошо малометражка йәшәйҙәр, бер-ике бер бүлмәле генә. Ул һәм бит иң ни бушлай менә беҙҙең ниҙә телевидениела, гәзиттә яҙалар. Насарлап совет власы. Ә бер урында ла яҙмайҙар, квартира бушлай булды, здравоохранение бушлай булды. Образование менә хәҙерге менә бөтә бөйөк кешене алһағыҙ инде. Был ҡартлыса ни башланды, нажив башланды инде. Ни алһағыҙ бөйөк кешеләрҙе, бөтәһе лә ауылдан сыҡҡан. Һәм уларға мөмкинселек булған ауылдан институтҡа инеп уҡып, белем алып, һәр ауылдан килеп инә алмайҙар институтҡа, белем ала алмайҙар. Күпме һәләттәр, таланттар юҡҡа сыға. Ана шунан сығып, ну, хәҙер вот, каждый, һәр кем үҙе өсөн йәшәргә, һәр кем үҙе өсөн. Был дөрөҫ түгел, һәр кем үҙе өсөн йәшәргә тейеш түгел. Кешенең бына Ҡөрьәндә бит яҙылған, кешеләргә ярҙам итегеҙ. Һәм бына шунда теге. Бына беҙ шуға бына шул яҡтан сығып, минең балалар менән өлкәндәр бит, юҡ, атай һәр улай түгел, улай түгел. Һәр кем үҙен генә уйларға тейеш. Шул ҡараштар беҙ алға тап килмәй. Былай йәшәүештә беҙ аңлайбыҙ бер-беребеҙҙе, бер-беребеҙҙе. Һәм йәштәргә мин белем алырға кәрәк тип әйтәм инде. Бына минең балаларым, бына иң бәләкәй малайым уҡымағандар бит, төрлөсә әйтеп ҡарағыҙ. Сөнки ул әйтә, юғары белем кәрәкмәй. Вот бына шундай, йәштәргә шундай фекер һеңдергеләр. Юғары белем кәрәкмәй. Ул кеше, ана Билл Гейтс ти, ул уның юғары белеме юҡ. Ул Билл Гейтс ул бит гений. Генийға ул бөтөнләй белем кәрәкмәй, ул гений ул. Ул Аллаһы Тәғәлә бөтәһен дә бирә ала. Ә беҙ бит гений түгел, беҙ ябай кешеләр, беҙгә белем кәрәк. Бына шуны мин аңлатырға тырышам уларға. Белем булһа, кешенең интеллекты үҫә. Ә интеллект кешегә барып ныҡ ярҙам итә йәшәргә. Шуға төп һүҙем белем алығыҙ, уҡығыҙ. Белем алығыҙ, китаптар уҡығыҙ, китапханаларға йөрөгөҙ. Әйтһәләр ҙә бит инде хәҙер бөтә нәмә интернетта бар тиһәләр ҙә, китапханаларҙың бөгөнгө Ул интернетта көндә лә бына роле ҙур. сит илдә бына тәү унда ла бит шул нигә, электронный теге китаптар сығарып, ну, хәҙер бына психологтар нитте шундай һығымта яһалар сит илдә лә. Электрон нидән, дәреслектәргә ҡарағанда ошондай китаптар балалар нығыраҡ үҙләштерә. Хәҙер бына бишенсе класҡа тиклем бөтә дәреслектәрҙе ҡағыҙ форматында сығара башланылар. Ә беҙҙеке һаман бәләкәй балаларға ла электрон нәмәкәй бирергә тырышалар. Үҙләштереү айырым баҡһаң шул. Шуға күрә китап булырға тейеш. Но мин үҙем электронный мин яҡын да бармайым быға мин. Мин бына гәзитте ҡулға тотоп уҡыйым, журналды ла, китапты ла. Унан, ну, беренсенән күҙем дә аса күрә. Икенсенән, уны миңә ни аңыма һеңмәй тип әйтергә була. Ҡағыҙҙы бит әйләндереп кире ҡарарға булмай. Тотоп ҡараһаң була, Тотоп ҡосаҡлап ҡараһаң була. Наил Әсхәт улы, ҙур рәхмәт, ысын ҡыҙыҡлы әңгәмә булды. Шулай итеп, комментарийҙарҙа үҙенең һорауҙарын яҙһалар, шундай, беҙ яуап бирә алмаған һорауҙар булһа, әлбиттә, һеҙгә еткерербеҙ. Беҙҙең сайтта һәм башҡа, социаль селтәрҙәрҙә был әңгәмә буласаҡ. Китаптар әйтеп киттем бит инде, Наил Ғәйетбаевтың китапханала беҙҙә бар. Китаптар уҡығыҙ, яратығыҙ, китапханаларға йөрөгөҙ. Ҙур рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ.